Abale ndi alongo, ndikumbukira 1982, ena mwa ife pano sanabadwe. 1982, nthawi imene ndinali standard 8, ndiye kudamveka mbiri. Mbiri iyi imanena kuti dziko litha chaka chimenecho. Zinamveka kuti akuti kuoneka zoopsa. Ndikumbukira kuti anthu ena anayamba kugulitsa katundu awo, ena amati ayi, tikasiya ntchito, amene amagwira ntchito. Ndipo kunali ngati kachipwirikiti kumene ndimakhalako. Tsiku limene linanenedwa kuti dziko litha litafika, mamawa tidadzuka koma ndi nkhawa kwa basi. Nthawi imeneyo ndi nzeru zathu za chibwana timangoti basi, tioneretu dzuwa lero, tithera lero omwe, dziko lithera lero. Inafika 12 koloko, tinaphika nsima ndikudya, kumati mwina nsima yomaliza ndi yomweyi. 3 koloko, ah, nanga tisasewere? Tiye tikasewere pang'ono, dziko silinathe. Madzulo tinalandira chakudya cha madzulo, kugona basi. Mamawa aliyense kumangoseka, dziko silinathe. Zimenezi zimachitika kawirikawiri, ngakhalenso si 1982 yokha. Ndikuganiza kuti mwina zaka zikubwerazi musazadabwe wina akulengezanso kuti dziko litha tsiku lakuti. Izi sizachilendo. Nthawi ya Ambuye Yesu kunabwera anthu ena ake kudzamfunsa. Tikawerenga uthenga amatiuza, "Kodi Ambuye, dziko lizatha liti?" Funso limene linafunsidwa kwa Ambuye Yesu, Ambuye Yesu adanena kuti Mwana wa munthu sadziwa tsiku limene dziko limene lidzathe, ngakhalenso anjelo sadziwa. Chinsinsi chimenechi chili ndi Atate. Iye Ambuye Yesu ndi Mulungu, anali Mulungu ndithu, komanso anali munthu. Pa munthu wake adanena kuti ine sindikudziwa, koma Mulungu iyenso ali Mulungu, ndikudziwa kuti lero iye akudziwa tsiku limene dziko lidzathe. Koma anatichenjeza kuti musamatsatire aliyense amene akuti dziko likutha ya. Ndi zimene uthenga wathu wa lero akutiuza akuti zimene zizachitika, akuti chenjerani kuti anthu angakusokeretseni. Ndanena kale kuti anthu ena atu anagulitsa katundu awo, ena ntchito amafuna kusiya. Sitikudziwa kuti mwinanso mabanja ena mwina amafuna kuthetsanso. Nanga dziko likamatha ndi banjaso lofunikira? Nanga taonani, anthu amene amamvera zimenezi anapanga ziganizo zimene zinali zolakwika. Nchifukwa Ambuye akusowana kuti, Ambuye Yesu akunena kuti chenjerani kuti asakusokeretseni anthu otere. Anthu amene amalengeza zabodza zoti dziko likutha, choyambirira amakhala kuti iwo eni mutu mwawomo zinthu sizikuyenda. Iwowo amaganiza kuti dzikoli aliona likutha, koma aliona mmutu mwawo, ndi amaganiza kuti inu mutsatire nzeru zawozo. Nde mukatsatira, tikatsatira, timagwa nawo kuphompho. Kachiwiri, anthu amene amafalitsa mbiri zoyipa zimenezi amakhala ndi cholinga china, kuti tikapanga zimenezi tipindula zina zake. Mwina ndi anthu oti anthu samaona kugulu, analibe dzina, ndi amanena kuti ndikamba kulengeza kuti dziko litha, mwina ndipeza anthu awiri atatu, ndiyambitsa mpingo. Zifukwa zawo zakudzikonda kwawo. Lero tili ndi anthu ambiri. Amene akuchita zinthu zosiyanasiyana. Ena akuti akupanga miracle, akuti miracle money. Ena akuti amachiritsa anthu, ati kwachititsa matenda ana aliwonse. Wina tidaona chithunzi chake, akuti anamuutsa munthu wina ake kwa akufa, koma zili zabodza. Amene anamuukitsa kwa akufayo, mama ake anamuona anthu akuyenda, ananena kuti anandipatsa ndalama kuti khangati ndafa ndidzukenso. Anavomera. Anthu alipo ambiri. Kwa ife Akatolika, tiye timvesere mawu a Ambuye Yesu awo akunena kuti musadzawatsate anthu amenewa, ndipo pamene mudzamva za nkhondo, kazipolowe, zimene sizingalephere kuyamba kuoneka, koma kuti musadzawatsatire. Pena ndimamva chisoni, namvapo wina wake mwa anthu amene ndanenawa, amene amalengeza zinthu zosiyanasiyanawa, anachita kunyada pagulu kunena kuti ngati pali anthu amene savuta kuwakopa ndi Akatolika. Adanena ndithu, ngati pali anthu amene savuta kuwakopa ndi mpingo wa Katolika, Akhristu Akatolika. Ine ndinamva chisoni chifukwa mwina maziko athu a chikhulupiriro chathu mwina sozama, chikhulupiriro chathu mwina sitinazamitse. Nchifukwa amanena kuti ngati pali anthu amene mafuna osavuta kuwakopa ndi Akhristu Akatolika. Nanga akuti nkhondo izi, mwachitsanzo lero tikumva za nkhondo ya ku Ukraine ndi ku Russia, tikumva nkhondo ya ku Ethiopia, ku Tigray, tikumvanso zosiyanasiyana ku DRC, ngakhalenso mayiko otizungulira timamva kuti nkhondo mwina apo ndi apo zikuchitika. Kodi zimenezi ndiye kuti dziko latha? Ambuye Yesu akunena kuti ayi, sikuti zimene zikazachitika ndiye kuti dziko latha, iyayi. Akuti zizayenera kuchitika, koma nthawiyo isanafike. Nkhani zosiyanasiyana, monga pasadapa itafika COVID, anthu ena amanena kuti ah, basi, dziko lija kutha kuja kumeneko. Tamvana ati kwabwera kachilombo kakungopha aliyense, ndikuti sitipulumuka iya. Lero tili pano, tapulumuka. Zina zimachitika, ngozi zimachitika, nkhondo zimachitika, koma kwa Mkhristu wa Katolika samatekeseka ndi zina zilizonseya. Kwa ifeyo timatsata mawu a Ambuye Yesu onena kuti amene amadziwa chinsinsi chimenecho ndi Atate okha basi. Ndiye tiyeni tiwasire Atatewo achite zimene adzayenera kuchita pa nthawi yake, koma si ifeyo woti tizilengeza ya. Komanso mwina pakati pathu muzamva anthu ena kuti ine ndaona Ambuye Yesu, ena akuti ndaona ine Amayi Mariya. Abale, tisasokeretsane tokhatokha iya. Ine sindina kuti Ambuye Yesu sangaoneke, ine sindina kuti Amayi Mariya sangaoneke, koma pena pake ife tomwe Akatolika timasokeretsana. Apa kuti Ambuye Yesu akunena kuti kuzabwera anthu osiyanasiyana kunja kwa mpingo amene adzatisokeretse, koma alipo ena pakati pathu amatisokeretsa. Ndiye kwa ifeyo tikhale ndi udindo Akatolika kuti kodi zimene ndikunenazi ndizolimbitsa chikhulupiriro cha wina kapena chomusokoneza? Ngati ine ndikuona ngati kuti zandionekera zina zake zodabwitsa, dzichepetseni, mukaulule kwa anthu, kwa ansembe, akuunikeni ngati zili zona. Tili imodzi, abale ndi alongo, eh? Ifeyo Akatolika, ife tomwe timalengeza zinthu zosokoneza, ndipo munthu mukamuona akulengeza zoterozo, amene mulambalale, mupite, muzipita uko, satani chikhulupiriro chanu, musatani naye nthawi ya. Ndiye tsopano mawu athu alero ndi amenewa, akutiuza za kodi dziko likazatha chizachitike ndi chani. Ndiye ndibwerezanso, ndi Atate okha amene akudziwa, koma kwa ife akuti tikhale maso, tisayiwale fanizo la anamwali aja opusa ndi anamwali aja ochenjera. Anamwali opusa aja anangotenga nyali zawo, mafuta amene anali mmenemo anali okhawo. Sanatenge mafuta owonjezera. Mkwati atafika, mukumbukira akuti iwowo anali atapita kukafuna mafuta ena chifukwa nyali zawo zinali zitathima, pamene anamwali ochenjera aja adatenga mafuta onjezera, ndipo itafika nthawi yake mkwati anamuona. Ndi zimene ifeyo tiyenera kuchita ifeyo Akhristu. Aliyense ayang'ane nyali yake. Kodi nyali yanga ikuyaka? Mafuta ndili nawo? Mafutawo ndi chani? Chikhulupiriro ndi mapemphero ndi kukonda mpingo. Zimenezo ndiye mafuta athu, koma zina zonsezi tiye tizisiye. Kwa ifeyo tikhale maso. Tsiku lina lake akuti Francisco anamufunsa, Francisco Woyera adamufunsa kuti, kodi litangoti lero dziko latha, iwe udzatani? Pamene wayimapo utangoona kumwamba kwa Ambuye Yesu akutsika, dziko likutha, udzatani? Ndiye Francisco adanena kuti, ndipitiriza zimene ndikuchita pali panozi, sindisiya ya. Chifukwa chani? Ndakonzeka, ndakonzeka. Sindisowa zivomerezi, sindisowa mphepo kuti zigwedeze dziko lapansi pano. Ine sizingandigwedeze, ndili ready. Nde moyo wathu umenewo. Ngakhalenso imfa ndi mapeto a dzikonso kwa ifeyo aliyense payekha payekha. Aliyense motandi ndifunse pano, kodi alipo pano amene saopa imfa? Aliyense kuti, iyi ine iya ndimayopa. Aliyense, ngakhalenso ine ndikulankhula pano, pena mantha amandipeza za imfa. Mwachitsanzo, kodi ndidzafa liti? Ndidzafa bwanji? Simomwemo? Ndidzafera kuti? Tili modzi pa. Ndiye mantha amenewa sioyipa, alipo, koma tikamakamba za monga nanenera kutha kwa dziko lapansi pano, mwina sizofunikira kuti tizitaya nthawi kumaona kuti zafa liti, zafa bwanji. Ngati tili ready, chochitira mantha ndi chani? Kati zafa ndi ngozi ya galimoto, pomwepo tili ready, tapita. Wina anena kuti, "Ah, ine ndizathama ndizafufuze kaye wansembe ndikalape." Too late. Kodi imfa ikafika mambesagaso mpanda umene ungati? Ayi. Ndiye amene tili pano, kodi ndife okonzeka? Tili ready? Mafuta alipo? Nkhani ina imene mafunanso kuti tisinkhesinkhe ndi imene mpingo lero ukutikumbutsa kuti, monga ndanena pachiyambi paja, tisinkhesinkhe za abale athu amene ali ovutika. Ndizoona kuti aliyense amanena kuti ndine mphawi, koma pakati pathu pali anthu ena ndi ovutika kwambiri kuposa ife. Apapa akutipempha lero kuti tisinkhesinkhe za anthu amenewa, ndipo kachiwiri tichitepo kanthu pa moyo wa anthu amene ali ovutika. M'malemba oyera, Baibulo, kuti muchotsemo mawu amene akukamba za anthu osauka, Baibulo silikhalapo. Ndibwerezanso, mukatenge Baibulo ija, sinakuti mupange zimenezo ya, koma kungoyerekeza kuti atangoti tichotsemo mawu onse amene akukamba za anthu osauka, Baibulo ija silikhalapo, chifukwa pa peji lina lililonse akukamba za anthu osauka. Ndipereke chitsanzo. Tikawerenga mchipangano chakale, tikumva za gulu lina la anthu amene adavutika. Akutiuza ku ena amene kuti amaphula njerwa za moto ku Igupto, anthu osauka. Ndipo anthu amenewa, amphawi amenewa, atalira ndi kwa Mulungu napempha, Mulungu anamva kulira kwawo. Gulu limenelo ndi limene lero timati Aisraeli. Anali anthu akapolo, amphawi, ndipo anatuluka ku Igupto ndi kuyenda ulendo uja mu chipululu kukafika ku dziko la chilonjezo, timati Exodo, ulendo wa Exodo. Buku lonse limene lili m'malembo era la Exodo likukamba za amphawi amene anathawa ku Igupto. Inu mungaza kuti Aisraeli pochoka ku Igupto anali ndi masutikesi ndi katundu wamkulu wambiri kwambirimbiri? Ngakhale asanatuluke, mmene amadyera sanangoti aliyense amange kansalu choncho ndikudya ali chiyimire, anangonyamulatu. Anali amphawi anthu amene aja, analibe katundu, koma ndi amene anasankhidwa kukhala makolo athu, fuko la Israeli, fuko losankhidwa. Anasankhidwa anthu osauka. Ndi anthu aja atafika tsopano ku dziko lija, timawerenga m'buku la Mafumu kuti panayamba kupezeka anthu ena ake amphamvu, mabigi. Masiku ano amati mabigi, eh? Mwachitsanzo, pali wina wake amene amadzitenga ngati kuti ndi katundu, mfumu ina ake, Mfumu Saulo. Chimene chidanichitika ndi chani? Davide anachokera kuti? Mmene profeti uja anapita kukafufuza Davide, anampeza kuti? Anampeza ku banja la anthu osauka. Akuti anati tikubusa, Davide amakalisha ng'ombe kape ziweto, anali kubusa. Nde atafufuza ane kuti pali mwana wina ake pano sindikumuona, akuti ali kudambo uku. Amene amakhala kudambo na anthu olemera ndi amphawi. Ndi anakamtenga mwana amene uja, akuti anali watsitsi lofiira. Nthawi yomweyo kungomuona ali mfumu, ndi ameneyo Mfumu Davide, mwana osauka. Ndiye pambuyo pake panalinso mfumu ina. Timamva nkhani ya m'bale wathu wina wake ameneyo amamutcha kuti Naboti, wosauka, anali ndi munda wake. Ndiye mfumu inabwera ndikumulanda munda uja, ndipo mneneri anapita kwa mfumu kamuza kuti mwachimwa, mwalakwitsa kulanda munda wa munthu osauka. Inali fanizo limene lija, koma linali fanizo limene amakamba za Mfumu Davide atalanda mkazi wa munthu osauka Uriya. Fanizo la munthu wolemera akukalanda munda wa munthu osauka, koma fanizolo limayimira Mfumu Davide analanda mkazi wa munthu osauka Uriya. Tili limodzi, abale ndi alongo? Nanga tiperekenso zitsanzo zina? Tiye ndipite ku Chipangano Chatsopano. Ambuye Yesu anabadwira kuti? Ku Betelehemu. Anabadwira mu hotelo? Anabadwira mkhola la ng'ombe, muchodyera cha ng'ombe anagonetsedwa mmenemu. Anabadwira mu umphawi. Amayi Mariya ndi Yosefe sanali anthu olemeratu ya, anayenda nditu pansi kukachita kalembera, anali anthu osauka. Ngakhale mmene amapita ku tchalichi kukapereka ngati mtulo wawo woti mwana uja alandidwe ku tempile, anapereka maunda awiri. Chinali chopereka cha amphawi. Anthu olemera samapereka maunda awiri tuya. Ambuye Yesu anabadwira m'banja la anthu otani? Osauka. Tiye ndipite kuthenga wa Luka. Akutiuza kuti fanizo la Lazaro ni munthu otani? Wolemera. Akuti wolemera wina wake amadyerera daily, amachita phwando tsiku lina lililonse, koma pa khomo panali munthu wina ake osauka amene iyeyo amalakalaka mwina atadyako zidutswa, nyenyeswa zogwa pa tebulo la munthu uja, koma samazipeza. Koma mamoti adye pa tebulo, agalu a munthu uja amamunyambita kumamudya, ndikuti iyeyo anasanduka chakudya cha agalu. Uthenga wa Luka ufanizo umene lilipo. Ndeti kumva kuti atamwalira wolemera uja, akuti anayikidwa m'manda, koma Lazaro anjelo anamunyamula kupita kukakhala ndi Abrahamu kumwamba. Ndiye zinazo mukudziwa kumwamba kuja kuti iye uja tingane kuti bwina amazunzika sete, amalephera ngakhale kuti atenge madzi amwe, amalephera. Koma Lazaro osauka uja anali ali pa ulemerero wakusangala, kusonyeza kuti pansi pano amene ali otsogola, Ambuye Yesu akuti kuti adzakhala otani? Amene ali omalizira azakhala otsogola. Anthu osauka, ndeni mafuna kuti tisinkhesinkhe pa nkhani imeneyi. Choyambirira, abale ndi alongo, sibwino kutseka maso kwa anthu osauka. Ndikudziwa kuti anthu osauka kwambiri pena pake amatibowa, ndigwiritse ntchito liwu limenelo. Mwachitsanzo, mukapita mtawunimu, mukufuna muchite zina zake, mupeza kuti wina wake, mayi wina wake akubwera ali ndi kandi nthochika zina zake, akukusautsani kuti mumgule. Zimasangalatsa mukaona zimene zija? Ena mwa iwo amene tini magalimoto timakweza mawindo kuti mayi uja asatisokoneze, chifukwa anthu osauka pena pake timaona kuti amabowa. Tisamale ndi fanizo la Lazaro ndi munthu wolemera uja. Zimene tikupangazo, kumakweza mawindo, zimene tikuchitazo, kumukankha mayi amene uja, mukamkumana naye kumwamba iye akusangalala. Tisatseke maso athu kwa anthu osauka. Ngakhale ngati dziko la Malawi timakamba zambiri ndipo timanena kuti tithandiza anthu osauka, tithandiza anthu osauka, ndalama zomwezo zothandizira anthu osaukazo tikuwaberanso. Kodi tikayankha bwanji kumwambapo? Anthu akumwalira opanda mankhwala mzipatala, wina watenga ndalama zija wathyolera nthumba. Kodi uli ndi nthumanzi mumtima? Pali zambiri zimene timachita ngati kuti anthu osauka kulibe. Kachiwiri, uthenga ndikufuna kupita kwa inu ana muli apa. Eya, musande mukudabwa kuti ndikukulozani inuyo. Anyamata inu ndi atsikana ku sukulu kuja, mwachitsanzo, mumatiphunzira ndi anzanu ana amene ali osauka kwambiri. Musakhale ndi khalidwe lonyoza kapena kuseka munthu osauka kapenanso munthu wolumala. Chonde musadzatero, amenewo ndi matsoka, ndi matemberero. Ena mwa inu makolo anu ali pa ntchito, mwina ena mwa inu makolo anu ali magalimoto. Musamanyade ndi zimenezo nkumanyoza anzanu osauka. Tili? Mukule, muphunzire kulemekeza amene ali mphawi, chifukwa kumwamba amene akakhala bwana wanu. Timachita zinthu ngati kuti anthu osauka kulibe. Komanso pano tikunena kuti tithandize anthu osauka, thandize anthu osauka. Inu mukudziwa kuti umphawi wina wa anthu osauka timabweretsa ndife tomwe? Alipotu anthu ena akamagwira ntchito kwambiri, ena sagona. Ndipereke chitsanzo cha abale athu amene amatilondera usiku, sagona. Munthu mamoti azikhala ndi banja lake, akutenga chikwanje kumakalondera nyumba ya wina usiku wonse, mmene kwaopsera masiku ano lero. Pambuyo pake mukumpasa 20,000. Amene umphawi wakewo mwachita kukonza ndinuyo. Umphawi wakewo uli m'manja mwanu. Ngati amwalira ameneyo, magazi ake ali m'manja mwanu. Ndimafuna kunena zimenezi kwa ifeyo amene tili pano. Ife azimayi amene tiliko, mwina tikupezako bwino pang'ono, timasunga atsikana mwina amene amatisamalira pa khomo paja. Ena amati mamedi, ena amati manane. Ndikukatenga mtsikana ku nyumba azandithandiza kulera mwana pa khomo. Mtsikana amene uja mmamuthandiza bwanji kuti atukuke? Atisamalira ana aja pa zaka zambirimbiri, pambuyo pake alibe certificate iliyonse, alibe chilichonse m'manja. Ndiye mukumuwuza kuti basi, pitani ku nyumba, sitikukusowani. Umphawi umene akakhale ku nyumbako kwawoko, umenewo mwachita kukonza ndinu. Ndikadakonda kuti tikamalemba atsikana amenewa tiziwapasanso mpata azipita ku sukulu. Ngati alibe maluso, ali ndi maluso, apange timaluso tina take kuti tsiku lina azayime paokha. Tisazunze ana osauka m'mabanja mwathu kapena ana amasiye. Tisamale ana amenewa mmene tikuwasamalirira. Pomaliza, kwa ifeyo maparishi, mwine ndimabwerezabwereza ndiponso ndibwereza lero, ine sinaonepo, ndibwerezanso, sinaonepo parishi yoti tsiku lina imachita msonkhasonkha wa anthu osauka. Sinaonepo. Kuli mapepa Sande anthu amapanga, kuli zina ndi zina anthu amachita, ayi timange mpanda, timange nyumba ya nsembe, ayi tikongoletse tchalichi, ngakhalenso kupanga paper Sunday kuti tigule maluwa, tiyike maluwa pa tchalichi. Koma chomwecho paparishi pomwepo pali ana abwerera ku sukulu chifukwa alibe ma fees. Paparishi pomwepo pali ena ake akulephera kupita ku chipatala chifukwa alibe ndalama kuti akalipire ku chipatala. Ena maliro awo anyozeka chifukwa alibe ndalama kuti mwina tikanatha kugula bokosi lawo. Ifeyo ndalamazo tikupanga sonkhasonkha kumangira mpanda ndi kumasunga. Timaona bwanji? Mwinanso kwa ifeyo, mwinanso kwa inenso, ndinanso ndizifufuze, kodi tikamachita zinthu zathu mu diocese timayang'anira anthu osauka? Kumbali ina ngati mpingo wa Katolika, ine ndimathokozanso kuti ngati mpingo wa Katolika m'Malawi muno pena pake tayesetsanso. Ndipereke chitsanzo: masukulu onse tikuphunzitsa anawo, ambiri mwa iwo ndi ana osauka. Zipatala zimene zimapezeka m'midzi kwambiri, mukapeza kuti kuli chipatala cha Katolika, si chipatala cha business ya. Komabe ngakhale zitikupanga zimenezi, tisanene kuti zafikapo iyayi, pali zambiri tikulephera. Kwa inu abale amene lero tikupatseni mphatso, mphatso imeneyi ndi yochepa kwambiri. Tikudziwa kuti mphatso imene tikupatseniyo singakwanire ngati yankho la mavuto anu, singakwanire. Koma mulandire mphatso imeneyi ngati chikondi cha mtima wathu, kangachepe kamene tinako. Koma tikupempha kuti ifeyo tonse Akhristu tilumikizane, tisayiwale anthu osauka.